We'll be right back. Tak, bárshege assalawma áleykum, aǵayinler. Qalaysızlar, amansızlar ma? Búgin stream baslap aldıq. Biraq saǵınıp qoyǵan shıǵarsızlar. Keshlettik, degen menen jigitler, soǵan jarasa. Kim uyıqlap qalmawǵa oynaymız. Kelistik pe, jigitler? Do konca oynaymız. Короче, neshe kún júr? Keshe, odan aldınǵı kún, eki kún stream bolmadı sizler menen birge. Sol ushın, хотя sonı aqlawǵa háreket etip, Aqırına shekem strim qılıwǵa háreket etemiz, jigitler. Tańǵa shekem bolmasa hám, до конца oynaymız búgin. Olshın, jigitler, uzaqlaspay, qollap otırsańızlar, bizler tınbaymız, sharshamaymız. Давайте, sizlerge ID parol kórinip turıptı, ID parol, jigitler, taslap bereyin. Dawıs bar ma? Dawıs az. Так, birinshi match, Erangel, ID 616 78 76, parol 1, start 22:45. Kettik. Tolıq kete beremiz, jigitler. Assalawma áleykum, bir jigitler, bárshege assalawma áleykum. Xosh kelipsizler. Давайте kiremiz endi tek. Kolلاboraciya erteń bolatın shıǵar, jigitler. Kolلاboraciya erteń, и búgin bizler ház etip, именно Shılpıq dep atalǵan búgingi oyınımızda. Так. Tek qaraqalpaqlar búgin oynaydı, jigitler, qarekeńler. Qaraqalpaqstan. Prakslerki ǵoy. Как orıs strimerime, jigitler, скоро, как erteń bolıwı kútilip atır, degen menen ózgerip qalıwı múmkin ǵoy. Negizgi planımız erteńge. Вообще так awzıńız pallayıp qaladı, jigitler, erteń strimdi kórseńizler. Давайте, давайте, давайте. Úsh игрок kirdi házirde. Jańa ashıldı ǵoy. Kiriń, kiriń. Как YouTube'dan alıp, ID parol alıp kirseńizler, birinshi kiresizler, jigitler, basqa igroklarǵa qaraǵanda. Sebebi kóbisi Telegramnan alıp kiredi, asıqpay otıradı. Keshigip qalıwıńız múmkin, ne isteysizler? Oń ornına YouTube'dan ID paroldı alıp, bir laykińizdi basıp ketseńizler, quwanıp qalatın edik. Shılpıq degen komanda hám bar eken ǵoy. Uyga. Давайте, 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 jigitler. Tezleteyik. Kúndegi qoyılatın waqıt aralıqtı belgiledik. Mine, match start ushın bul waqıtta házir kirip úlgerseńizler, kirip úlgerdińler. Odan da erterek tolıp ketseńizler. Odan da erterek tolıp ketseńizler, tezirek baslaymız. Eba, mınaw ne? Eba. Biznes klass penen ketip baratır deyseń ǵo. Eba. Давайте, давайте, jigitler. Jora, qalay, ekinshi karta kiremiz. Boldı, boldı, arqayın kire berińler, jigitler. Super miya dey me, joq pa? Так. Jigitler, barshege assalawma áleykum. Qashan web kamera, brat? Qashan? Qashan web kamera, jigitler? Qashan? 10K-da ǵoy, jigitler, birge. 10K bolsaq, sol gezde, sol gezde. Давайте, usı bastan baslap, ne qoymay. Yus bar ma, yus joq. Задержка neshe sekund, задержка barshılıq, jigitler. Давайте, joqarıdan baslap oqıp kóreyinshi. Assalawma áleykum. Ernazar Aymanov, moder ещё birinshi ǵoy. Молодец. Frager, assalawma áleykum. Eba, да, muzıka это топ boldı. Assalam, segiz layk, segizinshi layk shıǵar da. Segiz layk basıp qoyǵan shıǵarsıń. Jarmaydı, Smayl. Dusha, jetinshi menen. Boldı, Fragger. Smayl. Da, bolıp atırıptı. Hámmege assalawma áleykum, áleykum assalam. Haqıyqat. Yoq, brat, brat, boldı. Layk basıwdı umıtpań, xalqım, raxmet, jigitler, basıp otırıńlar. Так, okey. Layk basıńızlar. Так. Layk basıwdı umıtpań, xalqım, Dusha, 95 region, Key, Cloud, Qaraqalpaqstan sıyla, 1599 sıyla, klan sıyla. Da, sonday da klan bar. Cloud, молодец. Так. Assalawma áleykum, oyınlar, Abigar. Áleykum assalam. Áleykum assalam. Abigar, assalawma áleykum. Aǵay, tuwısqanlar. Bárshege assalawma áleykum, jigitler, давайте, kire berińler. Arqayın sóylesemiz. Так, Mars Qurbanbaev. Assalawma áleykum, bratan. Bola ma frag? Da, boladı. Áleykum assalam. Frag bola turıptı, jigitler. Kiriń, kiriń, давайте. Kesh bolsa hám до конца qılamız bizler. Qoldan kelgenshe. Jora, qalay, ekinshi karta kiremiz biz. Boldı. Jaqsı, shúkir. Qalay, amansızlar ma? Karlo, что там? Так, yuz joq, jigitler. Так, meniń joram dep sógesizler, jigitler. Давайте, sógiń, sógiń. Именно, давайте, sizlerge shans beremen. Qáne, maǵan qarsılar bar ma, jigitler? Házir men sizlerdiń qáleseńizler, ózińizdiń kótińizdi ashıp beremen, jigitler. Sonıń ushın men hesh kimdi jamanlamaǵanman. Birinshi qashan maǵan urız etedi, qashan ózlerin kórsetedi, qashan betke shıǵadı, и потом men olarǵa kórsetemen, jigitler. Sonıń ushın men hesh kimge birinshi jamanlap shıqpayman. Qalay, jaǵa, aman-saw. Beka, что там? Barsań ba? Yupiterden emes, mınaday, bawırsań. Hámmege salam, geymer, hámmege salam. Как, usınday нормальный strim qılıp, нормальный ne qılıp atqan gezde kóti ashıydı, jigitler. Usınday kóti ashıydılardıń ózimizdiń ishimizdegilerdi kórip alsańızlar boladı, mine. Нормальный degen gezde как keledi, kóti ashıydı, oynay almaǵan ushın kóti ashıydı, jigitler. Так, давайте, kiriń, kiriń, kiriń. 37 игрок. Так. Jaqsı, игрoklarımız óz ornında. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. HB Cross. Что там? Keliń, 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 jigitler. Давайте. Kóti ashqanlar kóti ashıp otıra bersin. Sizler házir etip oynańlar, jigitler. Sizler ushın ǵoy bári. Eba, ashıp ketti ǵoy. Короче, keshe, jigitler, eki kún strim bolmaǵan sebebi úyde bolmadım, jigitler. Bále bir sebeplerge kóre strim sol ushın bolmadı. Ya, qaytemiz. Давайте, давайте, jigitler. Waqıt qanday edi? Waqıt, waqıttı aytayın sizlerge. 22:45, jigitler, 22:45 waqıt. Start 22:45-ten. Как, 2 minut waqıt qaldı sizlerde kiriw ushın, jigitler. Давайте, tezletińler. Это вот boladı ǵoy búgingi frag. Давайте, давайте. ID, parol, jigitler, joqarıraqta qalıp ketti. Так. Давайте, давайте, давайте. Birinshi match. Erangel, ID 6067876, parol 1, start 22:45. Kettik, kettik, kettik. Так, jigitler, boldı, start уже. Kirip boldıńlar ma? 65. Так, biz ornında. Давайте, bárshege áwmet. Так. Yeah. Так, dawıs bar ǵoy, jigitler. Dawıs jaqsı. Jaqsı emes pe? Tak, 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 tak. Barlıǵı ornında. Tak. Есть. Вот так вот. Tak. Tak, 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 tak. Mınanday. Bir jerge, ебать, mınanday jazılmaydı ǵoy. Tak, mınanı bılay jazamız. Joqlarımızdan házir oyın kórip jigitler. Waqıt qıstırıp júrmeń, jigitler, házir oyınǵa qaytamız. Смело. Так, jigitler, давайте, давайте layklar sanın 50 qılıp jibereyik. Качество jaqsı ǵoy da, barlıǵı zor, это приятно ǵoy. Kózdi awırtpaytın качество. Нормально, ya? Kózdi awırtpaytın качество, это как, Qareken 94 degen igrogımız. Bar ma edi? Bar ol. Barshege assalawma áleykum. Давайте, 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 давайте. Olardı soraymız. Quralbay. Nok qarsılassa, Fantaziya. Iye, jáne igroklar bar ma? Da, komandasları kiyatırıptı. Sen, Sigma, Admiral. Aha. Házirde bir minus, úshinshi komanda. Quralbay. Admiral nok, Shahzad Bektorov. Quralbay. Aha, jáne minus. Sigma. Eba. Aha, eki nok. Sol jerden eba, eki nok. Ózi minus bolıwǵa jaqın edi. Eba. Sigma bizdi tań qaldırdı ǵoy. Full minus ta, eba. Slasher. Ha, Slasher. Evil Not Villain. Fire. Lider olarına qarsı. Altınshı komanda. Nok, birinshi nok Slasherdan. Aqırǵı igrok ózi. Ekinshi nok. Да. Молодец. Full minus bola aldı. Qarsılasların azǵana bolsa ayta aldı. Házirde. Да, turǵıza aladı báribir. King of Fights. S4S, VCP Sports. Да, uzaqta. TDM и PMG. Так, dawıs barıp tur ma, jigitler? Dawıs нормальный ma? Dawıs qattı shıǵıp tur ma? Так. Bul jaqta Slasher kórip baramız. Давайте, давайте, Slasher. Nok, jáne bir márte. Slasher qıyın bolayın dep turıptı ǵoy. Kawasaki, Leon. Da, biz olardı tawdıq. Severniy jaqta. Aziz, Joker. Tak, biziń dawıs, oyınnan dawıs shıqpay, jigitler. Давайте, plyus basıp jiberiń. Joker, Aziz, Leon, Kako. Ya. Aziz berip ketti. Oy, bul da Sigma uqsap oynayman degen niyeti bar uqsaydı. Kawasakidan átteń minus bolıp ketti. Kawasaki, Baxa, Virus, komandası tórt kill. Házirde Severniy úyi. Uyqı boldı ǵoy, Severniy. SS, XS, Senre. Tak. SF Sports Full. Bul jaqta Slasher. Slasher, Slasher, давайте. Tak, jigitler, házirge kele bolsa, давайте, qollap layk basıp jibereyik. Taza iyeler bolsa, kanalǵa aǵza bolıp qoysańızlar boladı, sebebi bizde Extraction Game rekomendaciya shıǵıw ushın inglis tilinde ashılǵan, как jazılǵan kanal, biraq qaraqalpaq tilinde alıp barıladı. Tak, sonıń arqasında monetizaciya erterek aldıq. Monetizaciya janıq bizde. Nege kanalǵa aǵza bolıń, jigitler? Kanaldı umıtıp qalıwıńız, как, joytıp alıw itimalıńız júdá joqarı. Sol ushın kanalǵa aǵza bolıp qoysańızlar, júdá jaqsı boladı. Bul jaqta, yana Slasher. Fire. Házirde Samis minus, Simple, Madiya, Nilu. Как, Lizo, Miron, Ilham. Turnir bolıp atır ma? Turnir emes. Это tayarlıq, jigitler. Balalardıń barlıǵı komanda tayın bolsa. Tak, prakta barlıqları tayın sıyaqlı kóriniske iye bolsa, srazu bizler turnir ótkizip jiberemiz, jigitler. Durıs emes, normalnıy kiyatırıptı. Eba. Júris basladı. Házirde zonada 14 komanda, 36 igrok jaylasqan. Sefiya Sportta. Чё там dep full squad júr ǵoy. Jasik, Nukus, Bo, Ereke, eki kill. Bizler de qosılsaq bola ma, álbette. Общагada qırǵan. Aydos, это. Rolex, Aydos. Ilham, aqırǵı igrok. Eger toza almasa, minus bolıp ketse. Tamam. Rolex vipten de nok. Ol jaqtan Aydos qaldı vip. Aydos. Boldı, boldı, ózińizdiń komandańız bolsa, oynay beresizler, kelip. Boldı. Смело, смело, смело. Молодец. Onıq emes. VIP komandası igrokları ol. Псих, Санта, General, Drak, at komandası. At eken. General. Santa, Santa, eba. Nice. Eba, молодец. Дракон. Так. Нок. Eba. Да, úsh kill. VIP, как общага, общага, ol VIPtiń úyi desek te boladı. Nok. Dragon hám de General jaylasqan. Опасный igrok uqsaydı. Ne bar? Aydos. Jota. Nok. General, Dragon. Aha. Búgin jaqsı jaǵdayǵa shıǵarıp aldı Aydos házirde. Drakon menen birge bir. Sosında Nok bar. Qaraqalpaqstanda prezident turniri bola ma? Boladı. Nege bolmas eken? Boladı. Assalawma áleykum. Áleykum assalam. Isachik, что там? Full minus. Altı komanda, altı killge jetkizip aldı. Killlar sanı. Aydos. Ereke, Biceps Sport igrok, Jasik, Kos, Bo, Ereke. Ereke. Arqayın alıp taslayman degen oy, sezimler boldı ma deymen. Tak, VCFte joǵaltıslar barshılıq. Lukos. Hám de Jasik. Ya, Rossiya igrogına qarsı. Sonnan bir karta qaldı ma? Nege bir karta eken? Nege bir karta? Ele boladı, jigitler. Házir ǵoy stream janǵanı. 47 minut boldı. Давайте, давайте. Qashan 500 layk jıynay alamız, sol gezde men sizlerge полностью infomdı aytıp beremen, jigitler, sizlerge. Ne isteymen? Bárin aytıp beremen, jigitler. Onı hesh kim bilmeydi ele. Давайте, давайте. Jasik. И потом. 10K aǵayin bolǵan gezimizde web kamera qosamız, jigitler. Давайте, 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 давайте. Qızıq boladı degenim ǵoy, jigitler. Soǵan jetsem, tez jetsemiz dep oylayman. Brat, mınanday bolıp qatıp qalǵannan donat ushın. Kim qatıp atırıptı strimde, jigitler? Bul tekstura ǵoy, jigitler, это bir igroktan basqa igrokqa ótken waqıtta tekstura, ol qatqanǵa kirmeydi, jigitler. Oyın atıp atqan waqtıńızda именно sizdi alıp berip pa? Sol atıp atqan waqtıńızda qatpadı ma? Значит, нормально. Strim. Qatıp atqan joq, strim. Qaydan aytıp otırsız? Strim qatqan joq. Eba, onday zatlardıń ishine asır. Jasik, Sigma. Давайте, Витя, Фейсбук. Так. Sigma jawıp tasladı ma? Ne bolıp ketti? PK legenda topta bar. Как, tekstura ashıwında qıyın bolǵan jigitler sebebi, eki sebep bar, именно men biletin. Birewi unload, upload degen, именно barıwshı, qaytıwshı skorost tezlikleri bar. Ózbekstandaǵı internet ol zatqa juwap bere almaydı. Именно házirgi meniń strim qılıp atqan jaǵdayıma. Biraq oyınǵa jaqsı juwap beredi. Brat, 3K bolsańız, polnıy hayatıńızdı aytasız ba? Nege men 3K bolsam, polnıy hayatımdı aytaman? 500 layk jıynań, jigitler, polnıy aytıp beremen sizlerge. Bir match, bir kúnlik strimde 500 layk jıynań. Mınanday info aytıp ediń ǵoy, как, mınanday zat aytıp ediń ǵoy deseń, как, jıynap beremen, jigitler. Sizlerge infomdı aytıp beremen. Polnıy. Ещё aytılmay qalsa, как, sizler sorasańız, ayırım jerleri mınanday zat aytpadıń ǵoy deseń, sonnan aytıp beremen, jigitler. 500 layk jıynasańız. Brat, maǵan top 1 kerek, bassat хуйня. Eva. Как? Давайте 500 layk jıynań, jigitler, men sizlerge полностью info aytıp beremen. Infomdı ózime tiyisli. Virus alıp qoyasız ba? Álbette alamız, jigitler. Edba, ózi klassika match oynap bilesiz ba? Да. Чё там? Gúmanıń bar ma? Go layk basıp, давайте, давайте, basıp otırayıq. Sorawlar смело berip otırsańızlar boladı. Sheship keteyin dep atır ǵoy. Так. Bul shotnik. S4, S игрок. Segiz komanda, jeti игрok jarası házirde. Kim top 1 aladı eken, e, qızıq. Sigma. Что-то опасный игрок bolıp tur ǵoy. Energy, Isko, Mars, Advial. Minus. Так, Bicycle. Да, да, да. Да, usıdan keyin, jigitler, Miramar kartası. Так, так, так. Ha, jigitler, tezletemiz. Ha, hesh qanday kútpeymiz. Давайте, usı keyingi matchta сразу kúttirmey ashıw ushın давайте 70 layk qılıp qoyayıq. Neshe adam qaldı, aytıp jiberiń. Как, strimde kórinip tur ǵoy, segiz adam, 17 игрок qalıp tur ǵoy. TDM, PUBG, EKM, PUBG, друзья qoyıń. Boldı, друзья taslasańızlar, qoyamız, смело. Планшет oynaymiz da, kompyuterde bilesiz ba? Да, да, kompyuterde oynaymiz, jigitler. E? Energy, Hanura qaldı házirde, aqırǵı игрok. Isko, Shakabum. Full minus. Isko. Бля, Isko. Energy jaqsı oynadı. Házirde mınalardıń oyının kórmeppiz, bolsın dep aldım. Black Isko, Black Devil, Ken Mars, Energy taki. Segiz kill. Sigma игрока. Ne isteydi? Так, jigitler, texnicheskiy alıp beriw qıyın, biraq Bunday kelgenshe alıp beremen matchlardı. Endi birewmen ǵoy, jigitler, kommentator. Это скоро, erteń bolıw kerek, jigitler. Это нормальный aktivlikti kórsetseńizler, basqa da kommentatorlarǵa dawamlı baylanısıp, sizlerdiń oylarıńızdı biz alıp bere almay jaǵdayda, именно sizler menen birge, jigitler, frakta kommentatorlıq qılıp otıradı. Серьёзно, jigitler. Máselen, 100 adamlıq это frak bolsa, sonıń 50-ine kirip úlgeriwińiz kerek. Kirip úlgere almaǵan jaǵdayıńızda qollap otırıwlarıńız kerek, jigitler. Даже chatların alıp qoyıwıńız kerek. Men sizlerge isenip, смело barıp sóz aytaman ǵoy. Давайте, strim qılayıq, bizlerdiń balalar ayar júredi dep, прямо aytaman ǵoy, jigitler. Men sizlerge isenip. Frak, eki kún frak bolmaydı, jigitler. Именно házir emes. Men, jigitler, kommentatorman ǵoy, meni oynatıp ne isteysizler? Aydos, VIP игрок. Aydos, Aydos, VIP. Ey, ba, mına. Shakabum, ладно. Baxa. Sigma da jetip keldi. Ya, bul jerden qayta-qayta basın shıǵarmaydı ǵoy, eba. Legend Sigma, squad игрок. Niyaz. Ba, Isko. Black Isko. Jaman eken ǵoy. Bizde taza игрокlar сразу. 12 kill. Jaman ǵoy, тут команда da. А тут мало júdá joqarı. Раз. Isko. Baxa. A, YouTube hesh qanday pul bermeydi, jigitler. Серьёзно, серьёзно. Серьёзно. Biraq YouTube'tan mashina mingenimdi aytpayman, biraq, jigitler, hesh kimge. Legenda top. И bul jaqta Baxa bar, опасный igroklar. Так, hám de bir trio. Energy, Isko, Mars. Minus. 14 kill. Tak, tak, tak. Tak, Baxa. Jer bul jaqta aylanıp kelgen eken ǵoy. Bul jaqta legenda top. Ne isteydi eken, ne isteydi eken? Ya, birge úsh jaǵdaydan shıǵıp kete ala ma? Monetizaciya jalǵadıńız ba? Da, monetizaciya jalǵadıq, jigitler. Monetizaciya qayta bar bizde. Biraq, bılayınsha oylap kórseńizler, jigitler, ne, iseniw qıyın, ya. Ele 3000 aǵayinǵa jetpey turıp, monetizaciya bizde bar. Onday zat hesh kimde joq shıǵar, jigitler, onday jaǵday bolmaǵan shıǵar. Bizde aǵayinlarımız sanı emes, sapası eń kereklisi. Salmaqlı ǵoy qayta bizde. Любому, любой gezde shaqırsań, сразу jıynala qoyadı ǵoy bizlerdiń balalar. Assalawma áleykum hámmege. Qalay, Ritba? Densawlıqlar jaqsı ma? Jaqsı, shúkir bársheńizge. Assalawma áleykum, jigitler, xosh kelipsizler. Давайте. Tayın otırsańızlar boladı. Keyingi matchqa Legenda top. Birge eki. Minus ayaq. Úshinshi игрok sál arjaqta qarap turıp ótsek. Isco Energy, Devil, Mars. 16 kill, top 1, Black komandası. Lekin top Senrix, Gushe, 0 kill, top 2-de. Virus, Kawasaki, Baxa. 6 kill, top 3-te. Biyik komandası. Aydostan 6 kill. Jaqsı oyın kórsetti obshagada. Молодец. Kukure, Ila, Quralbay, Admiral, Sigma, 6 kill, top 5-te, top 6 SS, yaǵnıy Sigma Squad, 2 kill, top 6-da, top 7-de S4S komandası, 0 kill, Nikosempa, Amerikan, Saliev, Anora, 0 kill, top 9-da VCF Sports, 4 kill, Fire komandası, 6 kill, Art komandası, 2 kill, Hurricane 94, 0, Ilham, Miron, Liza, 4 kill, Ena, 3, Ena, 4 kill, Joker, Aziz, Leon, Kako, 2 kill, Stra, 0, Fantaziya, Fitur, Shahzodbek, 3 kill, H, Nilu и Abiga, 0, Arado, Cross, Ninja, Number, 0, top 20-da Multik, Assassin, Solo, Erlan, 1 kill, BK, Batır top 21-de, oyınshı 37, eSports, 0 kill. Birinshi orında bolsa Black komandası, Black, yaǵnıy qara komandası, 16 kill menen top 1. Чё там, чё там, jigitler? Давайте, layk basıp jibereyik. 70 laykta уже старт. Bizler sizlerge ashıp qoya beremiz lobbidi. Это как, barlıq zattı ózim ashıp, ózim создавать etemen, jigitler. A sizlerden bolsa, давайте, jigitler, layk basıp qollasańızlar, bizler barlıǵın isteymiz. Energy taki, Baxa, eń jaqsı игрок. Energy taki, eń kóp kill qılǵan игрок. 6 kill házirgi ushın eń jaqsı игрок Baxa. Eń aqırı killdi alǵan Isko. Eń aqırǵı qan tógis. Aleykum, aleykum assalam. Madina dedim ba? Eba. Bot, bot. Так. Давайте, jigitler, layk basıp otıramız. Давайте, давайте, layk. Házir ashıladı, ya, сразу. Okey, давайте, jigitler. 70 layk qılıp jibereyik. Чё там, ne bolıp qaldı? Давайте, давайте. Sizlerden kútip atırman ǵoy. Sizlerden kórmey, raxmet, jigitler, layk basıp qoyamız, от души. Qosıq ózgertiw kerek emes pa? Ha, qosıq это bomba, jigitler, нормальный qosıq dep oylayman. Ha, búgingi ketti, endigisine. Ózińizden ideya shıqsa ayta berińler, jigitler. Birge oylasamız, это barlıǵımızdiki. Layk basıp qoyamız, от души, Abigar, Qaraqalpaq, это. Давайте, давайте, jigitler, 70 qılıp jibereyik. Чё там, чё там? Layk basıw májbúriy emes, jigitler, просто так, strim dárejesi, sizlerdiń, как qaraqalpaqtıń, именно kibersport dárejesi, jigitler, sizlerdiń laykińizge baylanıslı bolıp tur. Давайте, давайте. ID parol, jigitler, usı jerden alsańızlar, júdá jaqsı boladı. Házir. Чё там, чё там, jigitler? Давайте, 68, 70 kettik. Layk basıp toltırıp taslayman. Komment jazıp toltırsańız da boladı. Reyd, reyd, jigitler. A, reyd deppen ǵoy, erteń kollaboraciya erteń boladı, skoro, jigitler. Erteń, erteń bolıw kerek. Kim menen kollaboraciya bolatının, jigitler, aytpayman. Mazasın alıp qoyatın shıǵarsızlar. Va. Это qızıq boladı, jigitler. Men именно orıssha qaytıp sóylessem eken dep oylanıp atırman. RP bar ma? RP joq, jigitler. RP qoymaymız. Ele jaqın arada qoymaymız RP, jigitler, házir dep aytıp qoyaman. Так, 2800 aǵayin bolsaq, RP qoyıladı, jigitler. Sol gezde aytaman, sol házir anıq priz qashan qoyamız eken. Лишний priz qoyıw, ol ayaq astınan qoyıladı, onı hesh kimge aytıp otırmayman, jigitler. Onı bizge sadıq, eń jaqsı igroklarımız alıw kerek. Butın she, eba. Чё там, чё там, jigitler? Давайте 80 qılayıq. Ket. До конца bootcamp, bári zat oynaymız. Birge WoW da oynaymız, bárin oynaymız. Qálegenińizshe, sizler ne zat qáleseńizler, sonı oynaymız. TDM da oynaymız. Kóteriw kerek, kóteriw kerek, jigitler, strimdi birge. Давайте, 73, sonı 80 qılamız, kettik. Так, jigitler, молодец. 75, это нормально. Давайте 80, jigitler. Ya, umıtıp ketken bolar, umıtıp ketkenler bolsa, jigitler, давайте layk basıp, layk. 77, это zor. Jigitler, сразу, сразу ID parol, jigitler, salınıp, 80 qılsaq, kettik. От души, от души, поддержка. Ромбаев, го. Qaraqalpaqstan saladı. 77, это zor, jigitler. 80 bolsaq boldı. Basıp jibereyik, qáne, bizler legendalar qayda? Давайте, waqıt ketip atır, jigitler. Смело, смело, jigitler. Minimum bes killden arqayın urıp shıǵasızlar házir, matchqa kirseńizler. 77. 78, это zor, jigitler. Да, да, ózimiz ózimiz qolımızǵa, jigitler. Hesh kim qollap ketpeydi. Давайте, давайте. 79. Сразу, сразу, jigitler. Hesh qanday waqıt ótpeydi. Bir sekund ta keshikpey taslap jiberemiz. 79, это как 80-laykti qaysı aǵayinimiz bolsa, сразу, jigitler. Hámme qollap, layk basıp qollap atırǵan jigitler, bárshege raxmet. Qalay, densawlıq penen? Чё там, bratan, qalay, aman ba? Чё там, bratan, erte kelmeyseń ba? Давай, jigitler, kóp ta. Adam bolmasa, bootcamp qılıp jibereyik. Yaq, yaq, adam bar, jigitler. Это barlıǵı tórt igrok mınanday jıynalıp aladı da, и birewi keledi. Házir именно birewi ekinshi telefonı boladı, tórt igroktıń хотя бы birewi, и потом ID, parol kútip otıradı. Sonday ǵoy bizlerdiń balalar. 82. 100 qılamız ba, jigitler? 100 qıla alasızlar ma? Barlıǵımız birigip, ya, jigitler? 82. Kettik pe? Go ma? Давайте, давайте, jigitler. Да, 82, 80 demek, jigitler. Boldı, boldı, bilemiz, jigitler. От души layk basıp qollap atqanlarıńızǵa. Ekinshi match edi, ID, parol barlıǵı taslandı. Ar jaǵınan basıp qollap atqan bárshege raxmet, jigitler. До конца basa berińler. 84 bolıp atırıptı ǵoy, молодец. Это ID, parol taslandı, biraq, jigitler. От души basıp, bárińiz basqan bárshege raxmet, jigitler. Tolıp qalsaq, kete beremiz matchqa. A? Qaysı? Alsań boladı sol gezde. Zatlar alıp qoya beredi. E, men. Ya, 23. Asasıp kettim men. Давайте, давайте, jigitler. Kireyik. Waqıtta sol waqıt qoyılǵan, degenmen. Al, men shazarıp kúlip júrmen. Tak. A, ne, jigitler. Assalawma aleykum. ID qay jerde? ID jigitler tasladık qoy chatta. Chatta tasladık IDdi, jigitler. Tak. Layk basıp qollap atqan jigitler bárshege raxmet. Qaysı satadı? Intercity. Intercity как, futbol kórmegenge qansha utılıp ketti? Onı ayta almaymız ǵoy. Eba. Tak, ID, parol tasladı, jigitler. Давайте, kim menen birew jeti, birew menen sporlasamız ba? Endi mına komanda top 1 aladı deymiz. Básekelesemiz be? Qanday sporlasamız, jigitler? Давайте, qaysı komanda top 1 ala aladı? Isenedi ózlerine. Ruwxlarımızdı qollap-quwatlap otıramız da. Kóreyik qáne, isengen bar ma, jigitler? Aldınnan házir bizler top 1 alamız deydińler. Almay qalsańızlar, jigitler, biraq. Eba, prikollaymiz. Так, jigitler, kirdik pe? Давайте. 20:40, 2 minut waqtıńız qaldı, jigitler, sóylep, sóylep, bılay, bılay degende alıp barmaysız ba? Eba, jigitler, men de adamman ǵoy, arasında pererıv qılıp alam. Tuwrı túsinińler, á? Это как, sizler ushın, jigitler, barımdı beremen ǵoy. Arqayın, arqayın kire berińler, jigitler. Aktiv parol, házirde endi kelip atqanlar bolsa, sizlerge taslap beremen, jigitler. Давайте. Tókeń úyine barıp qaytıw degen boladı. Sonday zatlar bar, jigitler. Bot emespen ǵoy, jigitler. Qoymaysań mende, voy, как ókpelep tońǵalap ketseń, á? Так, ID parol, jigitler. Barlıq jaqqa tasalıp, qadalıp tasaldı. Kirdińler ma? Как, 90 layk, jigitler. Sonı 100 layk qıla alamız ba? 90 layk qoy. Laykqa toymaysań de, jigitler. Eba. Toymaw kerek qoy. 64 игрок. Нормально, нормально, jigitler. Zor. Так. Так, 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 так. 1 minut qaldı, ya. Давайте kiriń, jigitler, ID parol. Chatqa jáne bir márte. 91, от души, jigitler, layk basıp, qollap otırǵan bársheńizge от души raxmet. Да, да, jigitler, go, go, go. 23, 41 ma? 42, даже. 2 minut sizler ushın waqıt boldı ǵoy, ещё. Plyus, plyus, plyus waqıt. Давайте. Yoq, barlıǵı jaylasqan. Давайте, давайте, давайте. Barlıǵı óz ornında. Так, start, ya, jigitler, start, start, ya. Kettik pe? Start qoy, ya. Так, go, jigitler. 76. Ele kirip otır qalsa igroklarımız. Так. Sonda. Давайте, jigitler. Bal, kettik, start, go. Bárshege áwmet, bárshege áwmet, eba. Áwmet dedi. Onnan bólek. Endi kirejaq endi. Oba, olay bolmaydı da endi. Samolyotımız ushıp ketti ǵoy. Как rezko ushıp ketti ǵoy. Так, jetedi, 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 jetedi. Mınaw komandadan fight kóremiz házirde. Так. Barlıǵı jigitler, saz ya, dawıs, это problema joq pa? Strimdi baslay beriwge ruxsat pa? Давай, dawam ettiriwge ruxsat eti, yuruklarımızǵa. Eba, qulaq degen shıńǵılap ketti ǵoy. Так. Barlıǵı ornında. Oyın yuruklarımızdan. Otqa sizden. Давайте. Menimshe, bul jerde fight boldı házir. Ins игрока, Ins Esport, Reno, Dake, musulman. Amerikan, Jaguar. Jer, Maman. Keyingi. Biz kimlerden kóremiz? Knyaz. Что там, Knyaz kelip qalǵan ba, eba? Sherzat, Hajime, Kamka. Так, полеготящий degen. Ish awırıw turıptı ana jerde. Прикол это. Ótti ma dep qoysam. Senpay. Saliev, Anora, Virus. Kamka, Hajime, Sherzat, Senpay. Aha. Anora, Saliev. Tata, taktik oyın kóretuǵın uqsaymız igroklarımızdan. PMJ Virus. Давайте, давайте. Layk basıp ketseńizler, qızlar alıp qashıp ketetin boldı, jigitler, sizlerdi qollap otırsańızlar. Так, круто. Kamka. Nok. Birinshi nok. Birinshi qarsılıq. 16-komandaǵa awırlaw bolatuǵın sıyaqlı. W. Kamka. Virus. Так. Чё там, чё там, ey? Anora, eba. Tamaq boldı. Anora, Saliev, Virus, Senpay. Ещё. Лос-Леон вступать etedi. Так. Там bul jaqta hám bir qızıqlar bolatın uqsaydı. Aha, Pekadonı da kóremiz házir. General. Polyar, Miro, Samuray. Besinshi komanda. Házirde 22-komanda igroka. General kelip kirip keliwde. Nok. Balyar. Minusı menen. Shakabun boldı. Это Джон. Джонни. Псих. Панда. General. Jáne. Jaguar. Так, Jaguar. Давайте, давайте. A bul bolsa Ranger. Ins. Dáke. Brat, usı oyın neshe yuz? Ha, yuz qoyılǵan joq dep tur, jigitler. Yuz qoyılǵan joq házirgi matchlarǵa. Это план нормальный, plan bar jaqında. Нормальный, qızıqlı scenariyler sizlerdi kútip turıptı. Sol ushın házirde bul yuz, házirde pullar usı jerge sarplanıp atırǵan joq. Amerikan. Jaguar. Ещё. Dáke, musulman ещё. Samuray. Sizlerdi qurı oyın. PHD, Samuray. Kók, SUF, CWF igrokları minus ushıradı. Samuray tárepinen úsh kill. Есть. Samurayda. Azim. Azim. Aziz, Azim. Lil, Joker. Házir M16 menen islewde. Типа. Miron aylanıwda. Áste aqırın jaqlasıwda Miron. Tak. Bunshi sport. Miron, давайте maksimalniy alıp barıwǵa háreket etemiz strimdi. Baller bul jerde qarapayım qareken igrokı. Miron bar. 07 igrokı Samuray menen birge. Úshewi bir komandada jaylasqan. Azim, Joker, Leon, Aziz. Это bir kill. Jaqsı qarsılıq bolatuǵın uqsaydı. Miron jaqlasıwda. Tak. Jigitler, usı layk arqalı bizlerdi aldıǵa iytermelewshi. Motivaciya retinde layk basıp qollap otırsańızlar boladı, так как házirgi fayt qızıqlı kórinetuǵın uqsaydı. Azim, Joker, Leon, Miron. Tak, Mironnan ekinshi nok. Типа, Miron. Oxe. Minus 5, minus 2 boladı. Azim qalay kútip aladı endi? Birge úsh jaǵdayda. Jalǵız. Нормально, техничный opıtı bar, júrip usaydı. Jalǵız ózi qalsa da. Tak, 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 Azim. Ker, Azim. Miron. Baler. Tak, úshinshi jaqlasıwda. Endi Azimge qıyın bolatuǵın uqsaydı. Tak, samuray kútedi. Ya. Ózim ǵoy. Tak, Azimmen qosıldıq. Ha, endi kimlermen qosılamız, kóremiz. Kim top oynay aladı eken. Házir, ya, Molot zıń bardı ǵoy aqırda. Как так, ya. Eba, azǵantay qalıptı ǵoy. Dejal, как Patrik Gaming usı jaqlarda fight kórsetip atırıptı. Onı da alıp beriwge háreket etemiz. Bul jaqta Dejal. Jigitler, bizde eń arzan, eń tez, eń isenimli, eń bereketli USP bizde. Смело. Arqayın kelip bizlerden ala berseńizler boladı, jigitler. Arqayın, это как? Qálegen waqtıńızda sonday ketip xabarlasıp, sóylesip ala berseńizler boladı. Túsinbegen jerińizdi sorap. Ózbekstan boyınsha eń arzan, eń tez, eń bereketli USP номер один, jigitler. Смело. Bingo. Бунтарь, Bingo, Repo. Tak, Repo emes, Sigma, házirde minus. Бунтарь. Devil, Black, Black Europe. Devil, Devil, давайте. Эксперт KPda, подарками share. Так. Движение это Devil. Nese jaqınladı, jaqınlastı, qarsılasa da. Shaka bum boldı, Devilda. Это gol. Emociya, emociyaǵa berilmeyik, aǵaylar. Mimi, Anton, Lizo, Lizo, minus. Gamka. Tak, Anora. Opa, jıǵılıp túsip kettiń ǵoy bul jerden. Kamka, Sherzat, Azime. Tak, Knyaz bar. A, Knyazdan maǵan da aqsha sorańlar, jigitler, давайте, ya. Knyaz kirip qoyǵan ǵoy, eba. Aqshası kóp deydi ǵoy. Kamka, это barlıǵın baqlawda. Eki da, stream qarawda. Eba, oyanıp ketti ǵoy. KKM qızı. Rustem hám Ali. Bek. Ha, karta ashılsa. Karta ashılmay jigitler. Ha, tak. Tuǵan. Yes, tуда. Úshke eki. Hesh kim aralaspaydı. Нормальный файт. И aralasatuǵın bolsa joqarıda bir komanda jaylasqan. Как, mınaw kim? Ranger, nok. Jaguar. Nok. Bul jaqtan Amerikadan kelip minus qıldı. Wa, Marshall, super, Jaguar. Házirde Amerikan jaqsı oyın esabına jan saqlap qala aldı. Yaǵnıy 24-komanda. Keldi, taza qarsılaslar. Kóp kúttirmedi. Ins igrokları, da. Sulman. Dake. Shaka bum. Jaguar tárepinen birinshi nok qabıl boldı. Ins komandası. Okey. Okey. Eba, qashıp ketti. Ha. Onıń ornına jańaǵı aldıńdaǵı eki igrok atıssań da úlken gáp edi ǵoy. Full skladqa barıp tutıldı ǵoy jigitler. Házirde 10 komanda, 25 igrok. Bul bolsa Abigar. Чё там, чё там, Abigar Panda Gaming ruwxına qarsı házirde turǵan jeriniń ózi ózi ushın qáwipli. Hám de bul jaqtan Unity ruwxları da jetip keldi. Abigar. Hám de SS, yaǵnıy Sigma Squad ruwxları da bar jaqın arada. Bul kishkene zonaǵa toǵız komanda. 23 igrok mas. Ol kóplek etedi bul kishkene zonaǵa. I házirde olar menen qosısamız. Anıǵıraǵın házir kóremiz, jigitler. Unity, PG, yaǵnıy Panda Gaming. Nok, Shazatbek, Goat, Ses, Raxmetov, Erlan, Motik. Jaqsı jaylasuda. Andaǵıraq kóreyik, qáne, qaysı komandalar qarsılaslar. Goat bir ózi ǵoy, barlıǵı tupikke kelgende qıynalıp qaldı ǵoy, это. Panda Gaming. Goattıń ózi-aq qıyınǵa qolǵa salıp tasladı. Jaqın arada kontrollawǵa hesh kim joq. Goat orın ózgertiwde, degen menen bul da ustalıp qalındı. Yaq, ol jerde qashıp ketken Miron. Как будто турнир, это топ, kimge kerek? Kóremiz, segiz komanda toǵız игрок. Barlıǵı pas etip oynawda. Knyaz это. Armiya eki tur júripti. Miymanǵa kelgen. Ayaq oynay berińler. Это, Miron da bar. Nok, qanday anıqlıqta. Ещё jatqan igroktı qalay alıp taslawda. Jaqsı. Sherzod. Это, bul jaqta Jaguar. Nok. Qarsılasa. S7 Viktor. Xanbek, yaǵnıy Unity ruwxına qarsı fight islewde házirde. KR komandası. Xanbek. Unity ushın hám de Jaguar. Unity jeńildi. Kásede waqıt azǵantay 30 sekundtı hám turǵızıp hám zonaǵa háreketleniw kerek. Unity komandası. Tórt komanda, 10 igrok. 13 Esporttan Miron. Kelesi sulıw júrisin ámelge asırmasa, ózine qıyın boladı. Sebebi artında hám, aldında hám komanda. Sherzod kirip keldi. Nok. KMK hújimi. NKK. De Panda Gaming ne isteydi? Давайте, давайте, go, jigitler. Layk maksimalnıy kerek bizge. Bunday oyınnan keyin normal oyınlar da kerek. Yoqlarımızǵa degen. Hesh kim shetten kelip qollap ketpeydi. Ózimizdi ózimiz qollaymız. Давайте. Aktiv bolıw kerek. Panda Gaming. Miron. Nok. Birinshi. Da, Miron da qosa tasladı teń. Jalǵız edi. Teń. Panda Gaming. Hám de KR. KR. Что там, qoyıp júr ma? 2-ge 3 jaǵdayda. Ебать, Panda Gaming forma joq. Jaguar, Amerikan, Hajime, Jazatbek, Raxmetov, Erlan. Erlan jaqınlasıwda. Что-то birdeńe zvonok dep tur, Hajime. Молодец, что ли? Аха. Endi bir-eki otası jaqsı ketedi, biraq. Amerikano, как тауешкі uqsap jerge túse almay júr ǵoy. 2-ge 3. Erlan, давайте, давайте, Erlan. Iya. Panda Gamingge jaqsı imkaniyat. Sebebi kútip ala aladı. Da. Panda Gaming házirde top. Tak, pikir hám usınıslardı jazıp tura berseńizler boladı. Qollap otırsańızlar da boladı, jigitler. Házirde rezultatlardı tanıstırıp otıramız soǵan shekem. Ne oynaymız? Давайте sizlerge soraw. Farqı joq, bootcamp pa, basqası ma? Razatbek, Multik, Erlan Raxmetov, Panda Gaming, 7 kill menen top 1. Top 2-de bolsa KR komandası igrokları 7 kill menen top 2-de. Miron, Samuray, Balyar top 3-te. 12 kill. Jime, Knyaz, Kamka, Sherzad, 9 kill, top 4-te. Xanbek, Fantaziya, Viktor, Andijan, 3 kill. Bul da bolsa Fantaziyadan top 5-te, top 6-da Uz, Andijan, Janibek, Qareken, 2 kill, top 7 igroklarımızda. Black komandası igrokları 5 kill. SS, yaǵnıy Sigma Squad 0 kill, Abigar 1 kill, Liza, Imi, Anton 0, top 11-de. Take, Muzılman, Reno 5 kill, Virus, Senpai, Saliev, Anora 0, Timur Saitov, Joker, Ranger, Zem 0 kill, Rustem, Ali 2 kill, Anvar, Pirat 0, Repo, Sigma, Booster, Bingo 5 kill, Number, Terror, Expert 0, Leon, Aziz, Azim, Joker 1 kill, 99, Jasi 3 kill, Zef, John, Panda, General 1 kill, Focus, AK 0 kill, Ajel hám de Maman 1 kill, Aybriko, Hayati 0, top 23-te, top 24-te bolsa Strach, Monster 0 kill, Supreme 0. Hám de Panda Gamingniń top 1 7 kill menen. Azatbek, Multik, Erlan Raxmetov 7 kill, top 1 Panda Gaming. Tak, keyingi oyın ushın, jigitler, давайте aktiv bolamız. Hám de keyingi oyın 110 laykta start. Jigitler, start keyingi oyın, jigitler, сразу. Qanday oyın oynaymız, aytıp otırsańızlar boladı. Только Erangel, что ли? Farqı joq. Miron, 13, eSport igrok Miron, eń kóp kill qılǵan igrok. Bul 8 kill. Amerikanıń eń jaqsı igrok. Raxmetov Panda Gaming ushın top 1 alıp kire alǵan igrok. Eń aqırǵı killdi iyesi Raxmetov. Múmkin. Assalamu Ey, Múmkin. Ey, Ey,